grupo, en el equipo rojo. Vamos a atacar a este tipo que está bien equipado. Vamos, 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 vamos. Atáquenlo, atáquenlo, atáquenlo. Eso es bien, perfecto. Me están atacando por acá. Me están atacando por acá. Cuidado con ella, cuidado con ella, cuidado con ella. No se va a escapar. No voy a dejar que se escape. Rompemos este bloque. Vamos, no, no. Puedes correr, pero no esconderte, amiga. Vamos, vamos, no. No te vas a escapar, no te vas a escapar. Perfecto. Mira, nada más, lag. Siempre tan cruel y despiadado como siempre. Como pueden ver, también lag es un nuevo audaz y es bastante pro por lo que lo he visto. Ok, ya estamos acá, ya hemos derrotado a